Tartu rahvas! Mul on hea meel, et te olete kõik kogunenud siia. Mitte keegi ei saa öelda, et tartlased ei arvastaks Tartu keskparki. Teeme meile kõigile ühe suure aplausi, näitame, et me oleme ühed tartlased! See park peab jääma! See jääb, sellepärast, et meie Keskerakond seisame selle eest! Ja kogu Tartu rahvas seisab selle keskpargi eest. See jääb tulevastele põlvedele, emadele, tütardele, isadele, poegadele. Kas te seisate selle eest? Me seisame selle eest. Rahvas, seiske selle eest. Head tartlased, mille üle mul veel hea meel on? Siia ei ole kogunenud mitte ainult palju inimesi, vaid siia on kogunenud inimesi kõikidest vanustest. On noored, on keskealised. On seeniorid, on mehed, on naised. Me oleme ühed tartlased ja me peame ka tulevikus Tartut arendama ühe tervikuna. Bürokraatliku poole pealt me peame kaotama kõik bürokraatlikud takistused, mis täna on ettevõtluse arendamiseks. Bürokraatia näiteks on ka see, kuidas linnavalitsus on tahtnud üle sõita Tartu rahva arvamusest. Meie ei ole keskpargi kaotamise poolt. Meie oleme süku vastu. Keskerakond tõmbab bürokraatia diktatuuri maha. Keskerakond pöörab Tartu linna näoga tartlaste poole. Tartu linn peab teenima iga tartlase huve. Head tartlased! Elagu Tartu Jaan Toots linnapeaks! Elagu me kõik!